En estos momentos se da la salida de la prueba juvenil junior masculino. Cuatro vueltas al recorrido a 4800 metros.